cómo quitar el ruido de catre viejo. Sacar la tapa plástica. Ese es el seguro del freno. Cuando yo lo tiro, tira el interruptor del freno y enciende la luz de atrás. Tiene que quedar siempre enganchado ahí. El sonido del freno ocurre aquí, en el roce del basculante con el resto del chasis. ¿Cómo se quita? Saca esta tuerca de 17. Se separa el soporte. Una vez que el soporte está separado, se lubrica ahí. Y se vuelve a apretar. Con eso se va el ruido. Lubricar cadena. La moto tiene que estar levantada para que la rueda gire libremente. Se enciende la moto. Se pone en primera. Entonces tendrá que la rueda comienza a girar sola. Y se aplica el lubricante.